Kardom kadokwe pansame India long isia party clang lo. Nili non matke political party pu bangke jong namde lo. Sitame bangso party ta political party kachimande jipan make angring thetan. Bangso a party amen koson opulutang de Cockroach Janta party pu. Cockroach buke English में से पुदाम लो किलू फंसे पुदाम लो नारी तुमसे मैं थेक बोलों थाई पो थेक बोलों लो कादो को वैसा भी किलू a party non Keklang pon Kopi polo bangso a party Keklang na koke kilu a party pu karjulong ban ilitum ing next time ing nek me meji labang pen adum sam ing nek da ing nek choy lo same pen adum ke a supporter same do kok lo ani si wet si 40,000 suri plike amuni join der lo labang non an ke 80,000 amuni ke already join it lo bangso video lo tum Chethan amang Kopi pod si bangso a party bang amhang ke pathek dang kok lo komat si amhang ke pathek lo labang ke bangso a party a manifesto alang tum Kemum Kopi lo labang ke bangso a party long jong si joining tung pulotang te komat mat si eligible lo halas me tum Chethan amang alang tum a party political demands Kopi lo alang tum ki demand last time tum Chethan amang bangso alam jong siri tum Chethan am lo pulotang te ilitum eson soni alam chini dam ji non ove kimitum India long unemployment mate worrying our sai kawi tum dopik alang litum aning kang samse hala swang thek samitum thek polong ji Lapen ke bangso alam ka Chethan pen ilitum chini dam ji social media ki ot pen non ove kimitum prekjam a siding pon ithe Hako ke penipina a movement claim ji plotang te arong campaign dam nang ji munitoma thanang ji pare nang ji a podam pik 7 no na kai bang ke internet a kai 5G a kai 6G ta nang le thai po mene no lomang ke no hok chon che pin sta me party se me seng that un itum Chethan mang Kopi koson si bangso Cockroach Janta party Keklang long pop lo plotang te inut Chief Justice of India Surya Kant alang li hala ove kimi tumaphan laben ke unemployment warning our sai kawi tumaphan laben ke komani critics di sarkar tum ke chokche ke jong dun atum same do pik alang li tum phan ke jong da mangke la Surya Kant bang India Chief Justice lo alang li ke jong da mangke ke jong da mane alang li ke pangbar da mangke Cockroach mate kilu besi pangbar dam der lo non la unemployment warning our sai kawi tum ke alang litum ke Cockroach mate kilu ason thot do polo amat si unemployment mangke do pik ilitum jogjak ta hailo mene ilitum pen anda mangke wareng awar sai kavitum si kyong amat si aning ki pung mate puthot alar ki huji phan ke protest di phan aka prega bidi pen si alang litum mangke tawar thlo lake Cockroach Janta party bang amhang pathek delo social media lo through internet Amat si kadoko arat sa me neta Cockroach lo po I am Cockroach di nilita Cockroach lo po I am Cockroach pulo anutin bang sa me maybe Cockroach yung pulo lasi May 16 ani bang inut abang pu Abhijit dipke alang lisi launch jalo Cockroach Janta party kecheng siang ko muni tamail haike ninil lo haike just pang nek choi phano memes lo haike pusi ke matha lo sitame a manifesto lang lo labing ke alang tum a sai ke klema phi thek dam long lo amat si penang an ke online si monitum join rel hala bang so party bang non bang ke all India hala bang so party bang ke Chethang hu lo join bang stami topic lo viral that release pado de pin pen labing ke meeting pado de pin pen online pen log nane memes ke selam pen ko nane video content ka selam pen Lapen ke program online a post Kipi pen alang litum a party bang ke Chethang hulo nali tum theklong ni same nili bang ke hala news nong si ke thek thlong a prang ke kisi political movement claim ji pulotang te tangka nang hilang hala son si ke matha tha sitamenon bangso Cockroach Janta party atum pen ilitum hadi si example nang pilo joypic isi movement ke claim ji phan mate munit ka chingrum ji phan ilitum online stame ilitum campon ikme sabe isi a question te tandolang Kopi po si Cockroach amen like enang po kaprek amen enon jumisen amen enon po ilitum ningje dame me setame
nali tum da chini lo cockroach mate kilu ke iri tum phan ke kenang sot api kali isi aketer api eson iri tum un an ke alang li tum phan pathi ji pavir ji sitame nali tum da chini lo jong hele pathi jong hele pavir sitame dole thot lasoposi alang li tumang ninje polo sarkar tum jong hele nili tum phan nanglang seleta jong hele nili tum phan nang pavir sitame nilitum ke juje puselang tumang ninje polo hala kilule ki juje de rason kiwir de rason nilitum same wirwi polo amar se social media lo isia slogan dokoglo maybe cockroach mate nilita kilulo ala litum kopi pensi kache song lo india system ke non hengo piglo alang litum thek monong lo woreng abar sai kawi pendang lo la soposi la hai hinat same che songji polo la bage nalitum same chini lo godi media news media tum समय पिना आन के गवर्नमेंट अभी सिकिदुन लसी हाला सोपोल समय पावीर जी पोलो लाबेंगे करप्शन के पावीर नंजी पगे निंजे बोम समय करप्शन में के इंगतन उन्हें दे इंडिया लो लासोपोसी करप्शन से तामे अलांग तुम हिन पेन पावीर पंजी पोलो कि पावीर पंजी पन से अलांग तुम अंके बांगसो कॉकरोच जानता पार्टी बांग के amhang पर ठेक लोला पोलो लाबेंगे प्रेग्जाम असिस्टेम दो यदि तुम समय ठेक लो नीट असंसन एग्जाम समय पेपर क्लिक लापन के प्रेग्जाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम आ पेपर समय अब बताए क्लिक हल हाई सिता में आलांग तुम हिन पे चेसोंग पंची बोलो कौन तो आलांग तुम चेसोंग पंथेक चिनी हला बाय चिनी ने दलो नॉन अमत क्या थे नॉन हेड सी आलांग तुम समय amhang पथेक लांग लापन नॉन सी मोनी तुम आन समय जॉइन दुन बमलांग आ स्ट्रेटेजी बांगे प्रेक्पिक kache song pulutang de litum thek polong ji dane tawar dam po hadak protest po hang taram po violence samil litum thek polong ji stame non alang litum mangke prekda isi kangnek I joy eson antum through internet memes ke selam pen laben ke internet long chingnek me alam pen ke patherak sarkar ban ke patherak joy halason stame alang litum mangke a strategy bangke en ponno laben ke bangso party long command mal si member manong jilo hala bangso thek long ben same penang anarat mangge ingnek ingtung lo ingnek kangnik choi bu bangali alang tum ingnek pakuk pakak same dolo mate isi funny pic ate hadak a membership eligible longji phan mate hala bangso party long ke join dun longji phan alang litum pregjam criteria alang tum selam lo iltum langdamang chronically online madule bangso party join ji sita me online do wera bang nang ji online social media active o abang nangji social media long sida medi elum kedam ta same thek bolong loitum politics ajoine elitum lam same Chethan pick do dolo nase halason same thek nangji bolo able to rant professionally labing ke social media long same che bohong dun thek nangji Chethan dun thek nangji sida me professional nangji polam lo dak bangke kangnek me bangela sono koson si ke bohong ke dan table professional de ke man thek bo hala so question mang de ko lo se monitum penan bangke ingnek lo ajala Chethan same eligible criteria la magela son si tok dam lo idam social media long same through video punon pena post punon elitum chiput top thek nangji lalo Chethan nun thek nangji kaita active nang po internet long Lapen isi do chulang lazy plotang de kaselet atum lo plotang de bangso party long nang join do non asi ching nek me alam age kaselet atum aphan lazy kaselet abang pu abang pinang ji polo lapen do chulang unemployed woreng awar sai kawe abang pu abang pinang ji polo hala nang tum same chini lo woreng awar sai we chokle ma thawi plotang de alang litum mangke social media long mangke kai ke system active ji phan upload po laben ke hala sarkar dong kupi mai chokche kai ke sami jongnun thek nang po pudun thek nang po Chethan nun thek nang po la lo alang to mangke langke hala able to run professionally pulotang te hala sarkar tum kupi ma ke chokche hadak sami jongnun hai nang po inflation di ajar son sami ador ke bad lahai long sami che chokdun nang po pudun to nang po che bhong nun thek nang po la lo laben ke India long sami corruption do big jongsi corruption thek long lo plutang te hajak same dudun joy je nang po pudun tot pudun sit che bhong nun tap che bhong nun pru nang po la son lo la binghala media godi media di ihina langvi madela sarkar tum abe kidun hala tumhan same che danu nang po social media long comment section long punon
na hok punon Chethan nun hai nang po la si amut pi alam bang ke online complain dun lab nang po jong si ke chok che sarkar dum ke claim ke chok che dolo pulutang te through online video ka semar benon pene pena post ki pi penon hadak Chethan nun thek nang po made pudun nang labeng ke membership alang itum long ke join dun ji phan bang ke tangka nang nei akhi joy 18 years lo pulutang te choklo idam ajada dharam seme choklo ajada religion seme choklo ajada khai seme choklo hadak mangke freely si welcome lo setame Pakistan asor bangkali denang po kunani adel asor kali denang po la bangke Indian citizenship nang po Indian asor nang po las nali tum same ning hang lo pulutang te alang tum website sitami doni pine nilang hadak same tum join dun me alang litum a manifesto mate alang litum a demand alang litum a Chemum Kopilo hala same alang litum Keklang pon elo hala litum Chethan mang kecheng sike no Rajya Sabha post for retired Chief Justice jongsi inu Chief Justice of India Chief Justice bang jongsi retired elo pulutang te politics lu chok po hapun asi claim don rong diti la salang litum bang ki demand am jibang ke la lo alang litum jongsi jakong wang lute polam lo alang litum jongsi jakong wang lute la Chief Justice tumang ke Richard dera hisita be alang litum bang ke politics long bang ki involved do nongle mate claim do nongle alang litum bang ke neutral si donang ji polo politics long mai claim do nongle la be ke mission inu Chief Justice pulutang te retired sitame alang litum bang ke politics bang ke dundi ong mi ong Athe alang litum bang ke neutral si ki donang ji tumlo alang itum claim bom mut sami neutral si ki donang ji tumlo laso potsi alang itum bang retarded sami neutral si donang ji alang itum bang ke politics song ke involve nang ni pulo nal tum ko pila ka matha bangso Aputhak mission ma labeng ke isi alang itum Chemum bang ke jongsi ahok ahak chokli mabang pu bang pi phan voter list jong sing than pelo plutang te di deleted pudodo delete pi pelo plutang te pajok dun long le delo plutang te alang litum ban same punishment piji polo ECI Election Commission of India alang litum phan sitame komarsi ke klema alang litum phan bang punishment pi wek ji polo labang do tulang 50% reservation for women sorlo tum phan 50% ke hala parliament long sitame a seat pilang ji polo alang litum nije polo India ke lage pinso tum si ongwi la putakali arlo so tum si ongwi putakali langdam pa melo pulutang te isnat hoy pinso kan ma ke do lan si so arlo tum same do la so posi parliament long same non ke do tang a seat ko an ma hadak pen so arlo tum man se 50% ma ke pinang ji polo so arlo tum man same a prang kiru ngson si thek polong lo asi alang to manifesto bang paklang pon ma ke mesen no ni jungjung ke ma thadam ke laben ke do thula media tum punon powerful atum han bangke isi protection pide diti po al chokchidet stame paklang te det mate deep joy mate hina abidun wrong rason stame dodo pulo lasi lason culture bangke alang litum bangke pavir ji pulo independently ke alang litum mate journalist atum same claim pon uni delo lage sarkar dum si control de rason pinaglo lasi hala support same pavir ji pulo labang do thulang jongsi komane MP komane MLA alang tum haidet pen a party bangke kaprek dunjui lason opulutang te alang tum disqualify nang po labenge 20 years mate ningkaning ko ke alang tum han bangke election pathur du nong le denang po pulo non ha jong lal tum same thek bolong loi tum Chethan pon odi raghav chadda alang dis same AAP pen si hai pono same non bangke di BJP dunjui un tik BJP to man sor samad ki jutsi bangke BJP dunjui asi lason amuni tum jong si do pulutang te alang tum bangke 20 years ningkaning koi election masi pathur long le dang gi pulo Kopi se Bangso a movement viral red lo mate monitum long mate India long Kopi se ingdang dam red lo pulutang te non lom ove kimi tum awar sai kawe unemployment choklem chodama thai kawe Lapen ke competitive exam same a rules bage pa strict pig lo stame hap punat paper kilik bangke kake stame arjipon lo Kopi hormusi ador kijumbom lo thekponong lelitum lahai ke thek long pen youth stum ovi kimitum aning ka siksak dolo labang so aning ka siksak aning ki pung pusi supporter on relo support on lang kok ji athe dake unemployment ke do pick India long wareng award sai
ke dopen kawe jong si ritum la khalo plutang de wareng abar sai kawe tum si abui la sopo si ani si wet si 40,000 ana munit join dead lo nani tum mathai tha Lapen ke si ka viral red Athe bangala son lo serious o ke kali dead Bangso movement bang serious je thank je bohong violence pen la son kali ingnek me ma through social media through internet pen si Bangso movement same ke cheng polo la suppose si joy ke lo ke join same joy ke lo la suppose si pen an ke viral de lo la ben ka social media power a prank ke Kopilo TV si do choji black and white TV si do po hada pen ko an si pache thang thek ma newspaper pen ko an si pache thang thek mal an velo non ke anuti na bang phuti nong same internet do rep phone do rep Bangso phone do ko join ni si nani YouTube do lo Lapen ke Instagram dolo Facebook dolo for example social media apps tame do piglo hala hype pen si pen an ke kache thang sebe pachat mi delo lapen ke ratum long pali undelo la sinon owe kimi tumang pen an tumang ka ningang samse dolo politician atum han same lapen ke media atum han same lapen ke politician atum corruption ke claim hala saputak same anikang samse dolo la support si viral dabrelo lage critics madalang li tumhan ki pu dun to tum same dolo la hai ke alom swer phancholo alom swer viral po mobanging samri po thang talang tum ke pachun tek thelo pokaning je tum same dolo la son as through social media online ki pangnum chot pen ka kimi ason thang na ta ba mi pula nan tum Kopilo ke matha alum jong si political party sengdel lo pulutang te lagi kadu ka beson pinak po pinipina party pulutang te koni organization do elo alai tum same claim po tek the alai tum claim pon thek jima stame sarkar tum ke chok che lahai ke paklang lahai expose lahai bang ke through social media pen maga platform maga me piklo non theta na question maga alai tum political party sengde jima halan bang ke pudam dek thede lo sitame iritum chini pame lo non ove kimi tum aning ki pung ilitum thek dam long lo aning kang samse ilitum thek dam long lo Labengeli tum pan napaklang ponlo non ove kimitum isi mesen atowar kiri made isi solution kewan jipan kabor istame dolo sarkarum chokche alang tum thek polong lo lasi koson si bangso pen ke chipajok nang jima palang tum isi towar kimi samalang tum paklang ponlo lasi kecheng si ke internet long si lam chidan lo hapunat Chief Justice of India Surya Khan alang libang ningje ponlo amasi rat tumang social media long bangke active piglo bangso active pig join si alang tumai movement cheng phitlo reply ki pije phan sarkar tum kaning je mate a system Indian system chok chilang pu reply ki pije phan mate protest je phan alang tum internet long wasi alang tumai claim that lo lasi adhek tumang ke la ke jokes lo kangik meme ason lo laben ke adhek tumang matha lo kalang lo ta isi a protest lo pu ke matha tum same do lo Lapen ke internet ke enben la hason ke claim po la son ke ching ban ke la ke kya phaire me mi ason apukaning je tum same dolo sitame rat ma jale Chethan ta alang tum ke success elo national attention long elo all India alang tum Aputhak ke chini ne bang velo arling ke thejum same chini lablo la son everything la national news long an same klang pon lablo ang tanan same ka chini ji ason do pijo pen ke ang tan dum same bang sabirta bang ke Longji non mar ke long le de thai ji stame Longji kado ko berat same chini lo nali tum same chini lo nili same chini lo sarkar tum ke claim ke chok che matela system tum ke chok che join si la son same claim pon hang kok lo po bang solam ma ke tum an same chini lo no ma ke ki jut si ke nali tum Kopilo ke matha Bangso a party Cockroach Janta party alai tum virde jima mate alom so la viral po api bangke ingsamri jima mate alai tum lan so se a future kupine step kedeng dunji meme ason do jima nali tum Kopilo ke matha comment speak tha dong si bangso video nali tum kelang ben ning samlo pro tang te nali tum subscribe ik tha like speak tha comment same pik tha nili viewers bangke penan ke do same kado ka ke subscribe lab le lang nili dak analytics long nili chelang lo pro tang te thek dam long 50% of bat tumbang ke subscribe kri lang nili channel bang nanglang nun mom lo same subscribe ke lang nasi anam nang ne nani tum la subscribe la air chot long biar klak lo te chok lo lang lo thang tan nang tum klem po nang ne lo putra chitang thang ka prek video long do be thang mi karom